untuk menyediakan telekung solat untuk wanita. Adakah itu boleh kita sediakan ataupun ada isu dari segi higienik? Tidak. Oh, tak ada. Kita memang selalunya 3 star, 4 star, 5 star ni memang disediakan sejadah dan telekung, tapi upon request. Ya. Tambah-tambah sekarang ni COVID, kita tak bubuh dalam bilik lagi. Ya. Jadi tapi kalau telekung kita bagi dia pinjam, habis dia guna, kita cucilah. Kita tak recycle bagi orang lain pakai, tidak. So memang kita sediakan at least few lah dalam kalau tengok kamar bilik berapa, 10 lai kita siap. Kalau sejadah tu kita dulu kita bubuh semua bilik. Dalam bilik. Sebab apa? Kita tak nak mereka sekejap-sekejap telefon ya, dia minta sejadah. Jadi kita bubuh sejadah semua dalam bilik. Kita lipat cantik-cantik, kita bubuh dalam cupboard. Telekung aja kita tak bubuh. Telekung is upon request. Any other questions? Masih Puan. Okay. Okay, now Sheila will continue. Okay. Nak tanya yang safety box tu memang wajib ke? Yang Safety mana? box. Safety box. Sebab selalu hotel ada tapi tak pernah pakai pun. Safety box kan? Okay, betul. safety box tengok again dalam kita punya star rating, ya, dan kemampuan, ya. Selalunya 4 star and 5 star ada safety box, tapi sekarang star rating ni pun 3 star pun dia semua bubuh safety box. Sebab kita tak nak gas. Dulu-dulu ya, zaman 20-30 tahun dulu, dia semua safety box, safe deposit box dia panggil, di front office, dekat lobby. Kita kena buat turun barang kita simpan dalam kotak ya. Sekarang tak, individu dalam bilik. So kalau mampu, why not? Even homestay pun boleh buat. Sebab apa? Selamat. Safety ya, selamat untuk gas simpan barang-barang dia bila dia keluar. Puan, saya nak tanya satu Puan. Ya. Tentang amenities yang yang refill tu macam mana? Refill. Ada setengah hotel dia buat yang refill lah. Oh, dia letak wall mounted. Yeah. Oh, refill yang dalam toilet tu. Ya, betul. Untuk shower gel. Oh, untuk shower gel yang masa pump dia keluar tu. Is that the one? Yeah. Boleh, tak ada masalah. Kan bubuh, tak ada masalah. Yeah. Kalau individu ni nampak cantik, ya. Tapi kalau macam orang tak cukup staff ni, memang elok bubuh macam tu. Jadi you just top up aja. Tapi pastikanlah tak ada air bercampur dalam bekas tu. Sebab saya pernah check in dulu, satu tempat ni dia bercampur. Jadi kita tetap periksa. You just top up. Tu pun sebenarnya tak boleh jugalah. Tapi paling penting, staff pekerja kita perlu periksa semua benda-benda ni, amenities ni semua mereka perlu. Tak ada masalah kalau nak letak yang wanted, tak ada masalah. Okay, terima kasih. Any other questions? Satu saya nak sebut, tadi ada Puan Sheila kata par level ya, par level untuk bed sheet semua tu. Mungkin you all kurang faham. Bila kita nak buka hotel, bila kita nak buat, kita kira number bilik dan kita kira number katil. Sebab some bilik ada 2 katil, some bilik ada 3 katil, family room ya. Jadi you kira katil dan you so you know kalau you ada 50 katil atau 50 katil lah dalam 20 bilik macam kata. Jadi you satu untuk pakai, satu untuk simpan dekat store, satu hantar cleaning. Itu yang paling sikit. Kalau boleh 4 level. Jadi kita panggil par level ya, par. Jadi par level kita kalau boleh 4. Kadang-kadang delay tau daripada laundry hantar balik. Kita tak cuci sendiri, kita hantar luar. Jadi eloknya kalau mampu 4 level, kalau tak mampu 3 level. 3 level. Sama juga dengan toilet.
Ini bukan sama juga dengan sarung bantal. Semua sama. Sebab penting. Kalau tidak, bila orang check out, ramai-ramai sekali, you tak ada spare dekat dalam store nak tukar. And you can't use. Once guest check out, you kena buka semua, rip off semua dia punya cadar-cadar tu semua untuk bagi basuh. Sebab kadang-kadang ada juga cadar-cadar yang kita dah cuci, dia punya kekotoran tak boleh hilang. Itu dah kena discard lah. Kita jangan guna ada stain linen stain letak dalam bilik yang untuk guest check in. Itu adalah salah satu penting jugalah bila ada par ni. So kita boleh cari yang baru untuk replace yang mana yang dah rosak ataupun discard. Tak ada stain, tak ada rambut. Kadang-kadang rambut staff panjang-panjang terlepas atas tilam. Kalau guest nampak, dia ingat ini tak bersih. Dia ingat ini orang biasa tidur punya. Itu semua penting. So we move on kalau tak ada soalan. Okay. Saya ada soalan, Ma'am. Ya. Cik Omar. Selalunya kan kalau kita menginap di hotel itu kan kita cari barang-barang ni kan supplier maksud saya, Ma'am. Sebab kalau kita ke hotel kita nampak itu kan, tapi kalau kita cari yang ada di hotel tu kita tak jumpa. Biasanya benda-benda atau cadar ke apakah ni, towel ni yang high quality ni macam kita ambil dari mana ya? You kena beli dengan supplier. Even amenities yang shampoo, yang shower gel, yang sabun, shower cap, itu semua ada satu supplier. Kalau cadar-cadar ni banyak supplier. Tapi bukan kedai dekat shopping mall, tidak. Sebab dia punya quality lain. Tak tahan. Hotel punya pasal kita cuci sering sering kita cuci, jadi tak boleh beli daripada mall punya. Tapi macam homestay dan homestay dan kampung stay boleh. Sebab you kalau nak beli hotel supplier, dia ada minimum quantity. Jadi mahal pada you. Tapi you can still buy a good bed sheets, white ones dekat kedai. Boleh. Tapi kalau banyak bilik, saya recommend pakai hotel supplier. Senang aja kalau mau cari supplier, just call up the hotel, one of the hotel dekat KK ke di mana, tanya mereka siapa supplier di sini. Jangan ambil Semenanjung punya. Nanti dia cost you with shipping lagi. Mostly these ones all come from China. Okay, we move on, Go ahead. So kita continue balik. Yang ni semua saya dah terangkan tadi. Kita paling penting saya tekan sekali lagi, pembersihan bilik harus disanitasi bila dah kita keluar pada bilik tersebut lah. Semua bilik mesti kena sanitasi. Even public area pun sama. Dekat semua area. Dalam lift, service lift, guest lift, service lift, apa saja tempat yang housekeeping pergi atau jaga, mereka perlu sangat untuk disanitasi. Next. So ni sekarang kita tengok video tata cara pengemasan dan sanitasi bilik sebelum dia check in. So kita akan guna sanitizer untuk sanitasi bilik-bilik yang guest nak duduk. So kita guna chemical dari Kempro SF sanitizer dengan kain yang khas untuk kita wiping buat sanitasi. Okay.
kita akan sanitasi pada bahagian-bahagian yang kemungkinan besar gas akan pegang dan sentuh ya. Contohnya table, pemegang kettle, hair dryer, okay, telefon, switch. Sambil tu kita pastikan check sekali defect-defect kalau ada dalam bilik. Switch tu kita check function atau tidak, berfungsi atau tidak. Kemudian kita akan sanitasi remote TV. Guys akan guna tengok TV kan, jadi dia akan guna remote, so kita kena sanitasi. Okay, switch dan minibar fridge, pemegang dia, pemegang saya. Ya. Okey. Dan jagaan pandemik COVID-19 ni kita buat extra. Kita sanitasi bilik menggunakan sanitizer gun. Kita buat 360 degree sebelum kita tutup bilik untuk ke bilik yang lain. Okay, so kita dah pun selesai tengok video tersebut. Mungkin ada apa-apa soalan. Dalam video tersebut pun ada benda yang sesiapa nak tanya pun boleh. Kita akan terangkan lah. Ada apa-apa soalan? Saya terbuka.